Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surki. Hókumotor adikar ókkole zulum gorá cúru goijjé Mongdor doine. Tomburu cóoror Kuñirhálit cápa maijjé militari. Ruáingga ókkolottu 2500 lak thiañr uore tuillé Town Bazaror BJP dargaye. Bidecór hóboror surki. UN or cántir fous tin zon mara giyé Malir hámlat. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Hókumotor adikar ókkole Mongdor doine Godusára de Dónghalit zai Ruáingga ókkolore maradóra gorí gór gíra báñgi di félaiyé. BJP darga Cóti Háiye 8 taríkor din házinna 3 baze eskulore yó ottisar goijjé buli farattú hoiyé. 12 zon lóti Ruáingga ókkolore neháyot zulum gorí tarár górot zai górwala ókkolore górttu niyolai di gór gíra gíno báñgi diyé. Baricár muúntu endilla gorí gór duar báñgi dedde híinor zoriya maincóttu bicí mosibot óiye, zetará ehón dhákor gór ókkolot sáhara loiyé. 9 taríkor dino Dónghalir Nuafarat zai gór ókkol báñgi diyé de asé, zeçé dhoóñr 500 lak thíka gór ekkán hórot loi fala haçi di, rosí loi bañdí thani fala dibólla kucíc goijjíl buli zanaiyé. Tomburu cóoror Kuñirhálit militari ókkol góli farar Ruáingga ókkolore maiddór gorí thiañ gunari loiyé. 8 taríkka házinna 7 baze farar doin sáñçe militari zai Boli bazarottú duanor bazar ókkol bar gorí anédde Ruáingga dui zonoré berahámotir sáte mari 1 lak thiañr dóre gunari loiyé buli farattú hoiyé. 551 nombor Therongor militari híine gelde 9 taríkor dino Mazor farat zai Ruáinggar gór ekkánot doroza báñgi góli ottisar goijjíl de asé. Budirong Town Bazaror BJP r gáñthir matahátit asé de fara ókkolottu cubá lager hoi BJP r darga Tun Nainge Ruáingga ókkolore dóri aní kuthí kuthí thiañ gunari loiyé. Darga Tun Nainge Busidongor foidaci thiañ ola sai sai nozon lóti Ruáingga ókkolore dóri nahókkot elzam lagai 2500 lak thiañr uore gunari loiyé buli farattú hoiyé. Bidecór hóbor. Uttor Malit asé de UN cántir militarir addar baáre hámla goijjé de híbat tin zon UN or cántir fous mara giyé buli United Nation ottu statement niyolai hoiyé. UN cántir militarir addar baáre hámla gorí tin zon militari mari félai baade aró fañs zon militari zohóm faiyé buliyó hoiyé. Lekin hámla hontará goijjé de híyan aijjó ozana buliyó statement ot leikké. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.